Есышықәса ҭагалан анааигәахо аԥсуа қыҭа Лыхнашҭаҿы имҩаԥысуеит аарыхра аныҳәа. Аҭыԥантәи анхацәа ицәырыргоит иаадрыхыз ақыҭанхамҩатә аалыцқәа. Убас акәашаратәи ашәаҳәаратәи ансамбльқәа рыпрограмма нарыгӡоит. Уи ацәахарамкәа, аҽыбӷаҟазацәа рҟазара аадырԥшуеит. Жәлар рныҳәа Лыхнашҭа жьҭаарамза 2-тәи амҽыша иақәшәоит. Ишырҳәо еиԥш, сынтәа анхацәа амш ирнаҭеит ҽаанбзиала аҿамаҿаҳәа аҽаҩра аныҳәа ишахәҭоу аԥылара. Аныҳәатә усмҩаԥгатә амилаҭтә кәашарала иаартын, аҭыԥантәи ансамбль Риҵа, ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль Аурашьа, авокалтә-инструменталтә ансамбль Гәында уҳәа арҿиара аусзуҩцәа аныҳәа дырԥшӡон, арахь имҩахыҵыз ргәалаҟазаара шьҭырхуан. Аныҳәа далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Лыхнашҭа ауааԥсыра рацәан, зехьынџьара еиҿкаан еиуеиԥшымыз ажәытә хәмаррақәа. Дасу иман алшара урҭ ихы рылаирхәразы. Иҟан ҽылаҵәеи гәыдҵара, аҽыбӷаҟазацәа еиуеиԥшым адистанциақәа рҿы еиԥхныҩлон. Зегьы ирыдысныҳәоит абзиара, агәырӷьара, абас иҵегьы ҳаизо, ҳахәмаруа Анцәа иҟаиҵан. Убас акьан ахалара рҽазыршәон аҿар, анаҩс ажәытәтәи амилаҭтә хәмарра алабақәырс аҿы аиҳабацәа еицлабуан. Ари ахәмарра ҳтәыла асасцәа акыр иазҿлымҳан. Ԥҟарас иамоу абри алаба абас иара 2 метрак иҟоуп, абас иргьежьны иақәшәароуп. Вот, иақәшәаз, нас амни аԥынҵа аԥхьа инаскьоугоит, есқьынагь. Вот, иақәшәацыԥхьаӡа унахәоит. Аҽыбӷаҟазаратәи егьырҭ аспорт хкқәеи рзы аицлабрақәа рымҩаԥгара ашьҭахь атәыла анапхгара неиуеит араион ақыҭақәа раарыхра рбаразы. Ақыҭанхамҩатә аалыцқәа ргьама рбоит, ҳәарада, анхацәа рқыҭақәа злабеиоу ашәырхқәа цәырыргеит. Ақыҭа анхо аԥшәмацәа ишырҳәо еиԥш, рбысҭа аакнырхуан еиԥш асасцәа рҭааит, егьырҭ аԥсуа шҭақәа реиԥш анхәаа рышҭагьы шьеиџьыкала ибеиан. Абӷархықәаа ракәзар, асасцәа ирԥылон аԥсуа шәа хаала. Сыдгьылаҿ сыжәлар рымра ԥхалааит, сыдгьылаҿ сыжәлар рымра ԥхалааит. Акы иаҵамхоз Блабырхәаа ацә аҵәы иахаҵаны ирӡуан, изҭахыз зегьы агьама дырбон. Абри иаха аҷкәынцәа ишьны, урысшәала иҳәозар, мариновать ҟаҵаны икнаҳан иҳаман, иахьа ишыжәбо еиԥш, ажәытәан ишыҟарҵалоз еиԥш, аҵәы иахаҵаны, ԥсуаҵас иӡны, ажәлар иааиуа бзиала шәаабеит ҳәа араҟа раҳҳәоит. Хьӡи-ԥшеи згым аԥсуа қыҭа Лыхнашҭа ԥсшьаҩыла иҭәын. Ԥацхацыԥхьаӡа узҭаалак анхаҩцәа рҽаҩра убарҭан. 33 кьыла иҟаз аҟаб, еиуеиԥшым ашәырхқәа, аџьынџьыхәа, амҟәыба, ажь, ахәырма уҳәа зегь цәырган. Убасгьы Лыхаа ицәырыргеит ажәытә маҭәарқәа. Бармышьаа ракәзар, рымца еиқәҵаны аџьықәреи лапҟьақәа ҭаҵаны иржәуан. Абри ҳҿамаҿоуп сынтәатәи ҳаарыхра. Иааиуа агьама дҳарбоит ҳәа абри мазеиуп, ҳаԥсыӡ, ҳкәац, ҳҿамаҿа иџьынџьыхәума, ишәума, иҟоу зегьы абри аҿамаҿоуп. Иҳацызфо шәеи ҳареи ҳаигымзаат, иаҳзааиуа бзиала шәаабеит. Џьара ажьҵаа аҵәы иахаҵаны афҩы лаҳа-лаҳауа хаа-хаа ирӡуан, аҽаџьара ауалыр аҳардан ҩы ҭыргон. Аацы ақыҭа анхацәа реишәа злабеиаз афатә хкқәа ҳзеиқәырыԥхьаӡеит. Ара иқәу рҟнынтә ауаҭраҭых хазы, егьи акарпыжә ашьынка, ажь, аҵәа, аџьқәреи жәны, аҿамаҿа. Убас аҩҿа ҵыԥх иҭарҭәаз ақалмышь ҳәа хазы иҟаҵаны, ашәишәижьы, акәтыжьы, ачашә хазы, ашә хазы, абарҭ рызегьы дара ақыҭауаа, дара рхала еилаԥсаны, досу илшоз абас иҟаҵаны, нас аҩҿа, аҩеиқәаҵәа. Ишәызҭасҵоит, агьама зеиԥшроу жәбап. Абри аҩҿоуп. Аарыхра аныҳәа иаҭааз асасцәа ирҳәон раамҭа ибзиан ишырхыргоз, аԥсуа қыҭақәа зегьы ирылсны рқыҭанхамҩатә аалыҵқәа ргьама гәахәарыла ишырбоз. Приехали к вам отдохнуть. Очень, очень нравится, очень красиво у вас тут, природа очень красивая, праздник. Вот попали первый раз на праздник, хотя в Абхазии уже не первый раз отдыхаем. Очень всё гостеприимно, очень народ, ну, как бы очень нам нравится. Ақыҭақәа Гәдоуҭатәи араион зегь алахәуп, даара ҳгәы иаахәеит. Амшгьы роут, ауаагьы роут, иҭабуп идуӡӡаны абри аҩыза еиҿызкааз амҩаԥгаҩцәа. Ҳа зегьы аконцерт программа ҳахәаԥшт, аҽыхәмарра ҳахәаԥшт, амш дууп, зегь макьана ҳаԥхьаҟа иаауп. Даара ибзианы имҩаԥыргеит иахьатәи амш, сгәаанагарала ус иҟоуп. Ахәыҷқәа ракәзар ибзианы ихәмарт ҳәа сгәы иаанагоит. Аамҭа бзиа ҟалеит. Аԥсны аԥшӡара хаара ҟалааит. Ҭабуп ҳара ҳҳәоит аиҿкаара ҟазҵаз зегьы. Сара цыԥхь салахәын, иахьагьы сааит. Зегь реиҳа исгәаԥхеит Џьырхәа. Уи са сқыҭоуп. Аԥҳәа, аҵәа, амандарин, ацха, аҩы, аԥшаӡа, апырпыл, аџыш, аџьымшьы уҳәа ирацәан улаԥш иҵашәоз аԥсуа қыҭақәа раарыхра. Ҽаҩраҭагалан аныҳәа ахыркәшарахь инеит, Лыхнашҭа иаҭааит зықьҩыла ауаа. Аныҳәа еизнагеит Гәдоуҭа араион иаҵанакуа ақыҭақәа 20. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.